Pernahkah kamu melihat burung yang lebih mirip penari eksotis dari surga daripada sekadar hewan? Kenalan yuk sama Cendrawasih, sang permata hidup dari Papua. Bukan cuma bulunya yang berwarna-warni kayak pelangi, tapi tarian mereka itu loh, levelnya udah beda. Untuk memikat hati sang betina, Cendrawasih jantan akan mengubah dirinya jadi pertunjukan paling spektakuler di hutan. Mereka akan memamerkan bulu-bulu indahnya, melompat, bahkan ada yang sampai menggantung terbalik seperti sedang akrobat. Setiap spesies punya gaya tarian uniknya sendiri, seolah-olah mereka ini kontestan ajang pencarian bakat alam liar paling bergengsi. Sayangnya, keindahan ini membuat mereka jadi incaran perburuan liar. Yuk, kita jaga bersama burung surga ini agar tarian magis mereka tidak pernah berhenti menghiasi hutan Indonesia. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, komen, dan subscribe, ya!